football Titi par zaruk somnga pakhat na ngai thavele don ta ila tuntu ma chuan ni zanlam in khel result tele transfer thlengte transfer thuleng dangte nen kan soidon ani transfer lam hi soima saka nei ta ila Newcastle United in German striker langsar thar Nick Voldemade an la lu ta a kumruk dai contract an zia pui fit dugle inches ruga sang German striker kumsomni pathum mi hian Newcastle apan naman hi transfer fee hi pawn maktadwe samruk pakwa ania heiwang he Newcastle ina ang club chanchina player an leiman tambe record an siam to na Alexander Isak an leina pawn maktadwe samruk pathum an khum felta a Newcastle United hin ang club chanchina player an leiman tambe record thar an siam ta ani Nick Voldemade hian Newcastle hian jersey number somni pasari a hadona ma se ni zana Leeds United an ma chontum khan team squad a tel tura an register man lo awangin a in lan man talova Newcastle na match an khele tura te ero a in lan thei ngei tura beisei ani Nick Voldemade hian season liamta khan Stuttgart tan match samthum pathum khelin goal som pasari akhung ani English club langsar Chelsea point Argentina forward Alejandro Garnacho Manchester United atangin an la lut felta a amana pawn maktadwe somli an seng kumsom ni pakhan mi hi Chelsea hian kumsari dai contract zia puin kumsang ni samthum pani juni samthum thleng Chelsea a hian cham thei turin Garnacho hian contract azia kani Garnacho hian a career club a kheltona zongjong tan senior team tan big goal somni pasari akhung towa chuwangin a career a hian match nga point pathum dan zela goal khung ang ani Garnacho hian Chelsea azom nuwa Khovela team thaber kan ni ti in asoyani English club Aston Villa chon West Ham atangin Brazilian player Lucas Paqueta laglu antuma ma se an lalu theidon empty ero ala chiang lovani Aston Villa hian lona hoa chumi zuwa chon angneda in le theina tura thu thlun tel ngal andu boka West Ham lam hi chuan Paqueta hi an player poimo ani awangin kol chhun zom zel andua an hral phal lova ma se Lucas Paqueta hian Aston Villa zom hi a hrelo awangin kumsom ni pariat mi chungchanga hian enge thlengdon ti hriat thiam ala har hlea Aston Villa hian laklu ngai tumin tran an kho zui zela West Ham hian an hral mai rin na te po alian ta hle Wolverhampton chon an player poimo an striker Jorgen Sten-Larsen kolchun zom zelan dua an team coach Vitor Pereira tong chuak ta in Jorgen Sten-Larsen hi kan hnena acham don tina soya ani hi Everton le Newcastle ten laklu an tuma Newcastle pheichon pan maktadwe somnga an the chhuak nuwa pan maktadwe somnga panga te po an the chuak lea ma se Wolverhampton lam hin an lo hnol sak ve ve ani kumsom ni pangami Wolverhampton player chathak hi a khelmek na club hian chuatir lo dan an dap meka transfer kongka kharan hai to awangin Wolverhampton hian an chel ngei thei tura po anin ngai ani Liverpool and Crystal Palace atangin mage hi English defender thalaklu antum chun zom zela pawn maktare samthum panga a deal na an thlen ba ka sell on clause 10% da telin Crystal Palace ne na deal na an thlen Crystal Palace hian pawn maktare somli an be sei thunga mage hi hian Liverpool pana duwa Crystal Palace a hian kum khat dei chau contract anei to box hi awangin Palace tan po ngai to na sen thiam atul hlea an chel luya contract an zia tharpui thei lawani chuan sum tam tak an hmu theina tur hi sum siam na mang thei lovin season topa free transfer in an chan thei tho mela chuwang chong Crystal Palace hian sum atam theyang ber siam nan tu ni puila hian man tangkai an du ta jok ni point alanga ma se aman tur chungchanga hian Liverpool nen hian an la in rem thei lova anin dor me kani hetiang kara hian thu thar bera Crystal Palace hian pawn maktade somthum panga ba ka bonus anga kaltel thei turin pawn maktadwe nga da tel andu shama Liverpool hian an rem ti don em hriat alani lova club pahni hi an indor chun zom zel ani Chelsea in Nicholas Jackson hi chuang tlai ti in chhor chun zom an tum lem lova chu wangin a chuan phal saka chutiang kara chuan German champion Bayern Munich in laklu duin an dora Nicholas Jackson po hian Bayern somna apom ti chuan Bayern hian lo na ho turin Chelsea an dora Chelsea point an rem ti thlapa angeta anin lei theina turin thu thluntel an du boka chutiang chuan athu phongin in remna an nei vek to a Nicholas Jackson po hian Germany panin ti fel ngai angte ti fela Bayern a injiak lut turin ma ala chun zom ani ma se engkim anti fel kim vek ma in Chelsea striker thar liam delap ain liam ta sia achol rei angai don zuya
hetiang ani taka wang hian Chelsea tan striker dang leidonin hun atlem to ba ka atul ber lo theya ma se striker dam tha ero mamo anin ti boxia chu wangin Bayern pan an phalsak Germany a omwang to kumsom ni palimi Nicholas Jackson hi an hena kir turin an ti tamia maya Senegal striker hi lim taka Germany athlen nu loka Chelsea in an hena kir lengal turin an hriat tir ani Chelsea hian Bayern Munich po an hril hretowa Jackson transfer chungchanga an thutluk na an so son thu le transfer lotling tura mabak omte an zui lo tur thu an hril Bayern lam hian loan fee euro makta som panga lai choi turin Jackson hi ho an tuma anin ti felkim man teu hle hetia Chelsea in kir tura an ti hnu hian Nicholas Jackson a agent alom lo hlea Chelsea a hian kira du lova Instagram kaltlangin thlona hi alet zongin akal ngai lo kan kir don lo ati ani ma se Chelsea hian documenta ming zian nan ngai anga engma an zia du si lo chuan Jackson hian Bayern apan thei don chuang lova chu wangin Nicholas Jackson tan hian Chelsea a kir hi lo thei lovin atul don ani Chelsea in an du duwa anti kwal ve lai tak hi Nicholas Jackson le agent te an lom lo hlea Chelsea laka hian an lung oi lo thu po an zep talem lovani Nizan Khan Football League sang khel chun zomania chuta chuan France League Sangber League 1 a champion lai PSG in lanin Toulouse khelmola gol thumin an chaka he matcha hian PSG tan an defensive midfielder John Nevesan hat-trick siamin minute sarina minute sompalina le minute somsari pariatna te gol khunga Bradley Barcola an gol khat khung bokin Ousmane Dembele an penalty atangin gol ni akhung boka PSG hian harsala tuklovin gol thuma chakin point thum an lo chuakani football khovela hian defensive midfielder tena hat-trick an siam hi soitur atam lo hlea PSG defensive midfielder John Neves eroin hetiang soitur wang tak hi thlentir ta in hat-trick asiama thilchin chiatlak big zingami ani hial ome League 1 in kheldanga nantesin sikhat fain oxjaran nea Lilin Lorien khelmuala gol sari gol khatin mual nei tu hian nea point thum olsam takin an lo chuak bok ani ti hian League 1 season thar khelmeka PSG hian khelthum khelto in an chak fai veka gol riat khungin gol thum an chua goal difference panga an neya khelthum khelto zinga point kwa nei om chun solid point nei om chun an ni tari ani Germany Football League Sangber Bundesliga po Nizan Khan khel chun zomania heta hian match nga khelniin RB Leipzig in sinhi fain Heidenheim an neya Frankfurt in Kholmola Hoffenheim golthum gol khata nein Stuttgart in sikhat fain an mikhwal Borussia Mönchengladbach an neya Werder Bremen le an mikhwal Leverkusen te golthum ve khungin anin ne tok he match hian Leverkusen hian minute ngana Patrick Schick mangin ma an hruaya minute somthum pangana Malik Tillman mangin an hmashwaina an bel cha ma se minute somli palina Werder Bremen hian Romano Smith mangin an sipuran su thena first half Leverkusen in gol ni gol khatin ma an hruai second half minute somruk pathumna Werder Bremen player Niklas Stark an red card choin no chua ania minute somruk palina Leverkusen hian Patrick Schick penalty goal mangin ma an hroina an bel cha leya player pakhata tamjok chungin golthum gol khatin ma an hruai ani ma se Leverkusen hin an tamjok nu hian goal ni chuain minute somsari parugna le minute somkwa palina goal an chua an ma hroina hum zo lovin golthum ve khungin anin he to ka point khat ve a team pahni te an lung oi atul ta ani Leverkusen hi Manchester United manager Louis Erik ten Hag ka kai hruaian nia Bundesliga season thara hian an match ma sabera an tlom nuin an match ni na a chakchiang sat luka da thei an ni to nuwa an chak zo ta chuang lovani German champion lai Bayern Munich in Augsburg khelmola point thuman lo chuak thunga he match hian Bayern ta Serge Gnabry a minute somni pariat na ma hroina gol khungin first half additional time Liverpool atanga an laklu Luis Diaz mangin Bayern in an goal ni na an khung leya second half minute somli pariat na Michael Olise Crystal Palace player Luin Bayern goal thumna khung zui lein sithum faya ma an hroinu hian Bayern hian goal ni an chua thunga ma se goal dangan chua bel lawa wangin goal thum goal nin Bayern hian khwalmola nena an changa point thum hlutak an lo chuak ti hian Bayern Munich hian season thar Bundesliga a hian khel to in goal kwa an khunga home match khat away match khat khelin an chak ve ani an elpui tura ngai Leverkusen hian an home match ma sabera an tlom nuin away match ma sabera point khat chawan lo chuak thunga Borussia Dortmund po match day ma sabera point khat lo chuak an nia
an ni hian zan indar kwa hian Union Berlin an ma chon le dona an ni hi an chak zo lo le ani chuan Bayern hi season tir lama tang hian an fal ngal ang reng don le a an mani el phak tu tur hi an om don lo ti te point a soingam hial o me Italia Football League Sangver Serie A poni zan khan khel chun zomania Bologna in sikhat fain komon nea Parma le Atalanta te gol khat ve ve khungai ne tokin Pisa khelmola Roma sikhat finance chaka Champion line Napoli in an mi khwal Cagliari sikhat fain additional time minisum ko pangana a Frank Anguissa gol khung mangin an he shama point thum lutak an lo chuak ani Spain Football League Sangver La Liga po khel chun zomania Alaves khelmola Atletico Madrid chak zo lovin gol khat ve ve khungin anin ne to ka he me chahia ministarina Atletico Madrid hian Giuliano Simeone mangin man shuaya Minisom Palina Alaves hian penalty atangin Carlos Vicente mangin asipuran suta gol dang lu bel talovin Atletico Madrid hian point khat chau an lo chuak ta ani Atletico Madrid hian season kalme ka hian La Liga match 2 man khel towa la chak zo lo vekin tum ni jon ne tum khatan tloma point ko om the atangin point ni chau an lo chuak ta ani La Liga match tanga Real Oviedo in sikhat fain Real Sociedad an nea Sevilla in khwalmola Girona semi final ne boka Real Madrid point an mi khwal Mallorca gol ni gol khatin an ne heme chahian Mallorca hian gol khung masai minisom parian na Vedat Muriqi mangin man shuaya mase minisom thum pasarina Arda Güler Real Madrid tan sutin minisom thum pariana Vinicius Junior na khung bel zuya Real Madrid hian first half a gol ni gol khata le thalin second half a gol dang alu bel talova Real Madrid hian point thum lutak an lo chuak ti hian Real Madrid hian La Liga season kalme ka khel thum khel to in an chak fai veka khel thum khel to zinga solid point nei om chun ni in point kwa an nei mek ani ni zan ve khan English Premier League match day thum na khel ania heta hian Wolverhampton in Everton mi khwalin gol nga aluta minute sarina Everton hian beto mangin man ruai minute somni pakhana Wolverhampton hian huang hi chan mangin an sut ve leya mase minute somthum pathumna Everton hian element NDA mangin man ruai le first half a gol ni gol khatin Merseyside club hian man ruaya second half minute somnga pangana Chelsea atanga an laklu Kiernan Dewsbury Holland Everton tan an gol thumna akhung leya mase minute somsari pakwana Wolverhampton hian Rodrigo Gomez mangin an sipuran su thena hun top lambo ruak atran zual pha le mase goldang lu bel talovin Wolverhampton hi an mani khelmola an tloma Everton hian point thum lutak an lo chuak ani Everton hian kumin August tha hian English Premier League a tum ni nena an chang ta dera season thar bul an tran tha a anni hian kum sangni somni pakhat sangni somni pani sangni somni pathum le sangni somni pali heng kumli chunga August tha a match an khelbel khom chu som pani ni in chuta tang chuan tum ni chawan chaka kumli chung August tha a result an ne chia thin le nuin kumina ero mangtha an mangveta ani Everton hian khwalmola hnen an chanta ka wang hian English Premier League ka August tha a away match week an khelna hnung som panga atanga tum ni an chakna ani tabok Wolverhampton hian kum in March tha atanga April tha chung khan azonin English Premier League ka match ruk chung hena an changa ma se khami nu khan tun thleng hian English Premier League ka match sari an khel tling ta a an chak zo lo 5 vek ani tum ruk lomin tum khat don neya point somni pakhat lo chwa thaya point khat chawan lo chuak Everton in David Moyes an kokir nu in an striker beto atangkai leya David Moyes an Everton na enkol le nu hian English Premier League ka beto aya gol khung tam player pali chawan oma Salah Isak Mateta le Chris Wood an niya beto hian gol riat akhung ani Everton tan Manchester City atanga lona an ho Jack Grealish atangkai chunzom zela assist tum ni aneya ani hian Everton tan match a khelna hnung pahnih atangin assist tum li lai anei ta dera Everton a hian a tho hlok hle English Premier League kai third team Sunderland in goal ni gol khatin an mi khwal Brentford an ne boka Sunderland hian goal an chuang ma sathunga meni somsari pasarina Brentford hian Igor Thiago mangin man ruai ma se meni songret panina penalty atangin Enzo Leafy an Sunderland sipura suta additional time meni somkwa parungna Wilson Isidoran Sunderland goal ni na le an chakna goal ni bok akhung ta ani Sunderland hian English Premier League ka home match tum ni khelta in an chak ve ve a hetianga season tirlam home match masa pahnia chak ve ve result an nei tum ni na ania
sangni pakhat sangni pahnih season a an record an nih rualta ani London club langsar zingami Tottenham an chesuala an mikhwal Bournemouth laka sikhat final tlom golom chhun hi minute ngana a Bournemouth player Evan Nilsson a khung ani Bournemouth hen an player tha chanwal masela an game ala thaviau thawa an la khong hle Tottenham khelmola hen voisom pakwalai sot nein chumru goal zone an peta Tottenham hian goal shot tunga chawan nei thunga goal zone a pheichon tum khat chawan pet Bournemouth hian ball changtlem jok chunga anataka attack dan an hria an thiama an bel boka chu Tottenham laka an hlawom na ani Bournemouth hian Tottenham khelmola hnen an chanta ka wang hian English Premier League a sangni som pariat August thlannuwa Londona match an khela azona an chakna masaber an tonga chakna goal khungtu Evan Nilsson hian Bournemouth tan English Premier League a goal som pakhat a khungta boka heng zinga goal riat 73% hi away match a khung alani zui a goal khung na hnung pariat atanga pasari lai hi away match a khung ani nge a chung goal sari chu Londona match a khelna a khungte an ni vek boka Londona Evan Nilsson hi atlang ne hle Tottenham hian goal shot tumnga chawan neya shot on target tum khat chau an neya ni Leeds United khelmola Newcastle an chak zo lova team pahnih te hi goal khung lovin anin hne to ka ti hian Newcastle hian tun season English Premier League match thum an khel to atanga goal khung lova king puite anin hne tok pui tum ni na ani match day khanna khan Aston Villa nen goal khung lovin anin hne tok towa tun tuma hian goal khung lovin anin hne tok leya Newcastle hian match thum an khela hian la chak zo lo 5 vekin tum ni drawn neya tum khat an tloma point kwa om theya tangin point ni chau an la lo chuak team langsar in lan zinga Manchester United in Burnley mikhwalin Old Trafford a hian goal nga aluta minisom ni pasarina Burnley player Josh Cullinan an lama tilut palin United in on goal mangin man ruaya heminu hian goal dang lu bel theilok lovin first half a United hian on goal mangin sikhat fain man ruai second half a ero goal lia luta minisom nga pangana Burnley hian Lil Foster mangin an sipuran suta minisom nga pasarina Brian Mbeumo an Manchester United ma aroi pui vele Mbeumo hian United ta na English Premier League a goal ma saber akhung ani Burnley hian beidong du lova Norway zelin minisom ruk parungna Jadon Anthony mangin an sipuran suta hemenu hian goal dangalu bellok lova ani hne tok maidon ni in alang man hiala ma se additional time a Manchester United player poimo ama dialo an penalty lo chuakin he penalty hi Bruno Fernandes an goal a chantira Bruno Fernandes a penalty goal mang hian Manchester United hian goal thum goal niin Burnley hian nea point thum an lo chuakani ti hian United hian tun season English Premier League ka match thum an khel towa tum khat theu chak draw le tloman neya point kwa om thea tangin point li an lo chuak ani he match a hian Manchester United goal nor ana hleya an tum boka an lo tlinga ma se an tlar nung phuilo awangin an lo chamle teu hle Manchester United hian tun season a English Premier League ka goal an nei masak pani an king puite on goal ve ania chu wangin record tharan siama English Premier League chanchina season khata goal nei masak pani king puite on goal ve nei masaber le omchun anni London club pani in machona Chelsea an chaka Blues hian an mikhwal Fulham Sydney fine an ne ani he match a hian first half additional time minisom nga palina a Chelsea hian Joe Pedro mangin man ruaya Enzo Fernandez a corner pe Joe Pedro hian chiang takin atau goal ani second half a Chelsea hian goal khat khung belein Enzo Fernandez a minisom nga parukna penalty atangin an goal ni na hi akhunga goal dang lu bel talavin Chelsea hian Sydney fine Fulham hi an ne he match a hian Chelsea game a tha a an taima a anin man em boka team angin an tang ho thabok team mu nom an tling meka an no pang rual boka hantine ne anom lo khop maya an thok rim tlang quality an nei tha chu team angin an lan tir tha thokhat le Chelsea hi English Premier League ka kumin sangni somni panga chung hian an latlo mi lova match som pahni khelin tum kwa an chaka tum thum ro an nei kumin sangni somni panga hian English Premier League B ka Liverpool le Aston Villa tenen latlo mi lo omchun an ni Chelsea hian sangni pali khan March thla atangin December thla thlengin London derby a azonin tum som chung tlom lovin an kaltluanga khami nu khan Fulham hian London derby a hian match saria tum ni chau nena an changa tumnga an tlom le der to ani Chelsea hian India sana a inrinit laidar nga a English Premier League match an khelna hnung paruka nena an chang fai veka
hetiang huna khel hi an ngei hle Fulham ve thung hi chu hetiang huna match an khelna hnung panga an tlom fai veka goal po an khung ngai mi lovani he match hian Fulham lam hi an lung oi lo hleya penalty an choi chungchanga te an goal khung pomsak ani lo chungchanga te po an lung oi lo hleya an lung oi lo thu hi an team manager Marco Silva point azep lem lovani in khelzoa Marco Silva hian soin kathin rim tak zetani Fulham wang ni lovin football ka mangai awang zokin khatiang goal kha pom lo turani lo challenge a omantia ma se ball challenge a om lova skill zokani hria thiam a har satak zet atiani zanina in elna hi khelchun zom le turania English Premier League a daruk le chanvea Brighton le Manchester City anin machonanga Nottingham Forest le West Ham anin machon don boka darkwa Liverpool le Arsenal anin machonanga darsom pakhat le chanvea Aston Villa le Crystal Palace anin machon don bok La Liga a po zanina hian match league khel turania chung zinga chuan dar khata in khel tu Rayo Vallecano le Barcelona hi enchak omber ani ome Italian Serie A zanina hian match li an khel don boka darsoma le darsom panni le minute som panga a te arwalin match ni zelin an khel dona darsoma Genoa khelmola Juventus an leng lutanga Torino in Fiorentina mi khwalin darsom panni le minute som panga a Inter Milan in Udinese an mi khwalanga Lazio le Hellas Verona anin machon don bok Germany a Bundesliga a zanina hian match thum khel turania hengzinga borok nei lian berti theya darkwa hian Borussia Dortmund in Union Berlin an mi khwal don ani League 1 a zanina hian match nga khel turani boka daruk le chanvea match khat dari le minute som li panga match thum darsom panni le minute som panga a match khat an khel don ani transfer thule ngai thak chun zom taila heta hian BBC na atarlana Italian chanchin Bulian Gazzetta dello Sport in tarlangin Tottenham John Manchester City atangin Manuel Akanji kumsam thumi laglu antum chunzom zela AC Milan le Crystal Palace tenen anin chu mek ani ESPN in tarlangin Barcelona coach Hansi Flick chuan an player poimo Fermin Lopez hi chel adua club dang ama be seitu omnualin Chelsea phechon laglu ngai tumin tan an khomek ni te in tarlan ania hetiang kara hin kumsam ni pani mi attacking midfielder hi Hansi Flick hian chel ngei atum thung ani Spanish chanchin bu Mundo Deportivo in tarlangin Chelsea hian Barcelona atang hian Fermin Lopez hi laglu antum hle thunga amanatan sum engemozat senanin huam bok ma se Barcelona hian kan chel the tangang lawani chuan tia pawn maktade somsari pariat an chiarnia soi ero Chelsea hian an pek phal arin om lawani Sky Sports Germany in tarlangin West Ham chuan Arsenal atangin tlatum lo tak mai Fabio Vieira laglu antuma ma se German club Stuttgart point kumsomni pangami Portuguese midfielder hi laglu antum ve mek boka Fabio Vieira hian du thlantur anei don ani Italian chanchin buten tarlangin Manchester United Morocco defender Masraoui kumsomni pasari mi hi Serie A club Juventus in laglu antum ESPN in tarlangin RB Leipzig chuan Liverpool atangin Harvey Elliott laglu antum chunzom zela Xavi Simons samun rok no khanan Leipzig hian Elliott hi an be sei ani Football Insider in tarlangin Liverpool chuan Aston Villa atangin English midfielder kumsomni pathum mi Morgan Rogers laglu antum dona ma se Harvey Elliott transfer zirin Rogers hi an umzi don lo ni in tarlan ania Harvey Elliott hi an thalani chuan amun rok no khanan Morgan Rogers lam hi an hoidon ani Spanish chanchin buten tarlangin Brazilian forward kumsomni palimi Rodrigo chuan Real Madrid a chamchun zom aladu fo maya Liverpool le Arsenal baka club dang engmozat nen soizom ni mek ma sela Rodrigo hian Real Madrid a chawna machon le phot alatum fanani Portuguese chanchin buten tarlangin Chelsea chuan Braga atangin forward player kumsom pokomi Roger Fernandez laglu antum meka ma an la mekani Telegraph in tarlangin Aston Villa chuan Osasuna atangin Cameroon center back kumsomni pathum mi Enzo Boyomo laglu antuma pawn maktade somni pakhat point pani panga borvela leithei tura ngai ani Italian journalist Fabrizio Romano tarlante soichun zomta ila Romano antarlangin Manchester United chuan goalkeeper thar laglu ngei antuma chumi atan chuan Belgian goalkeeper Lamens baka Aston Villa atangin Argentine goalkeeper Emiliano Martinez laglu antuma Martinez hi laglu tumin dilna an thlen to nge ani Martinez hian Aston Villa hi chua san duna ala nei renga ma se tun thleng hian ala chuak lova
Manchester United hian min thei in be sein lak lu an tum ta mek ani Bournemouth chuan team thuam chaknan AC Milan atangin Alex Jimenez an la lu dona athu phungin inremna an nei to Alex Jimenez si Real Madrid point lak lu an duwa ma se ama hian khel tam theina tur nia angai Bournemouth hi pan athlang ni in soi ani hi right back ania Bournemouth hian antlar hnung lam ti chak thei tura ngain an la lu don ta ani French club Marseille in West Ham atangin Emerson Palmieri an la lu dona left back manatan hian avain Euro magtadoi khat an seng theidona chuting tur chun West Ham nen anin rem to ani Palmieri manatan hian Euro noi sari Marseille hian an pe photanga Euro noi thum dang hi add-on scout langin an pele don ani Turkish club Fenerbahce chun Manchester City atangin Ederson laklu an tuma ma an la mek zela Manchester City hian Donnarumma an laklu mela wangin Ederson hi lak chho al samjok tura ngain Fenerbahce hian thuk zokin an dor ta mek ani Ole khatichin kha tun tuma football ti kan ngai thak thei chin chu nile photro se